Próximo primera jornada. Claro que sí, Berres. ¡Vamos, vamos, Pamplona, vamos, Navarra! ¡Claro que sí! Venga, venga, venga. Venga, chavales, seguimos. Venga, venga, verdes, vamos, vamos. Venga, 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 vamos, vamos. Atención, se ruega al público asistente no saltar a pista una vez. ¡Gol!